Izolo Bayi Two-Thousand-And-Eighty abantu abathe bosuleleka intsholongwane yeCorona kweli. Bebonke bayi-769,759 abantu esele bosuleleke ilentsholongwane sukela yafika kweli. Ukanti bayi-711,195 abantu esele bephilile kule ntsholongwane. Ngokwengxelo yesebe lezempilo bayi-65 abantu abathe basweleka izolo ngulo bhubhane. Abantu abayi-26 kwabo bathe basweleka izolo ngenxa yale ntsholongwane bakwiphondo laseMpuma Koloni. Bayi-19 eFreyistata, babini eGauteng, bathathu eLimpopo, basibhozo eMntla Ntshona ze ibe sisixhenxe eNtshona Koloni. Ukanti bayi-20,968 ukuza kudika ngoku abantu esele beswelekile ngenxa yeligongqongqo lobhubhane. Kuhlatywe ikhwelo ke kubemi beli ukuba bachulukunyathela nanjengoko ekhula mihla le kwakhona la manani, ngakumbi kwisixeko iNelson Mandela Bay eMpuma Koloni. Isebe lezempilo libongoze uluntu ukuba luzikhusele maxa wonke kwintsholongwane yeCorona yaye lonwabe ngenkathalo nanjengoko sisiya kwixesha leziyunguma.